Nyob zoo yog ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv yuav los qhia txog kev mus ua YouTube los yog tias xab npas xis tshiab hauv YouTube yom. Yog tias leej twg ho keej dua thiab ho paub dua los tsis ua cas, ho pais saib dua lwm txoj video yom. Ces kuv los qhia no qhia rau cov es tsis tau paub thiab tsis tau ua tau YouTube yom, cov es yuav tseem xav hais tias yuav ua YouTube tshiab yom. Li ua ntej tshaj plaws peb yuav los nkag rau lub Google no yom, peb yuav los nkag rau Google. Thaum koj nkag tawm plaws ces nws zoo li no yom, kuv lub mas nws muaj qhov hais tias lawv sau tias YouTube nyob no yom. Yog koj li tsis tau muaj ces koj mus sau rau saum no, sau rau saum no ces koj sau youtube.com no yom. Ces koj los nkag rau qhov koj sau ntawd ces koj khoob ham pais yom, khoob ham pais ces nws yuav tawm li no. Nws yuav tawm los li no ces koj los pauv rau qhov tim no yom. Koj los taus rau qhov tim no, kuv li mas nws muaj tus Gmail nyob no yom, ces koj los pauv rau qhov no. Koj los taus rau qhov es nws muaj no yom, koj li tsis tau muaj ces nws yuav ua ib lub taub hau neeg dub dub rau qhov no, tab sis kuv li yog nws muaj lawm ces nws tawm li no. Koj taus mus ces nws yuav muaj qhov hais tias phwb npas xis no yom. Ces nkag qhov tias phwb npas xis no na. Ces thaum no ces koj los nkag rau qhov tias phwb npas xis hauv kawg no. Thaum no ces koj los nkag rau qhov tias xab npas xis no yom, nkag rau qhov tias xab npas xis, qhov es kuv taus dab dab ntawm no na yom, koj los nkag rau qhov no. Ces koj taus qhov no ces nws tawm ob kab los ces koj los nkag rau kab saum toj no yom, xam lab tua ees no yom. Ces nws yuav kom koj sau koj lub npe thiab nas xab kus yom, ces koj sau koj lub npe nyob ntawm koj nyiam na, qhov no na, seb koj nyiam sau li cas na, piv txwv tias kuv sau hais tias peb peb haiv Hmoob no yom, ces kuv sau tias peb, sau hais tias Hmoob Yaj Sab no yom, sau tias Hmoob Yaj Sab. Thaum koj sau tau li no lawm ces koj los nkag rau qhov tias qhab pais yom. Ces los sau koj hnub yug, sau koj hnub yug thiab sau lub hli yug koj thiab xyoo yug koj yom. Txwm tias kuv sau 12. Qhov no mas nyob ntawm koj sau xwb, nyob ntawm koj hnub yug li cas ces koj rau li ntawd xwb. Ces 1994, 1994. Qhov no ces koj los xaiv hais tias yog poj niam los yog koj yog poj niam los yog txiv neej no yom. Koj los rau, piv txwv tias kuv yog txiv neej ces kuv rau tias txiv neej. Qhov no mas ntawm lub hnub yug no mas koj yuav tsum rau es kom qis tshaj li 2001 nqis mus no yom. Ib yam tias yog YouTube lawv txoj cai mas yog koj hnub nyoog tsis nto 18 xyoo mas lawv yuav tsis pub koj mus ua YouTube tau nyiaj na yom. Ces thaum peb sau tas xaiv tas li no ces koj los nkag rau qhov hais tias khab pais. Ces thaum no peb los rau, peb los siv Gmail seb koj nyiam li cas yom. Piv txwv hais tias koj nyiam li qhov saum no ces koj taus kiag tom lub no xwb. Koj nyiam li qhov no ces koj taus kiag qhov no xwb. Los yog koj tias ua kuv tsis nyiam li no ces koj los rau qhov no tias xaab dua tus Gmail tshiab los yog tias rau dua lub npe Gmail tshiab yom. Tab sis kuv ces kuv yuav li qhov saum toj no yom, ces kuv taus qhov saum toj no. Koj taus li no tas koj los taus qhov es khab pais no dua yom. Ces lawv kom koj rau lab hav phaj, lab hav phaj ces nyob ntawm koj nyiam yom. Ces thaum no koj los nkag qhov tias khav pais. Khav pais ntxiv yom. Thaum nws tawm li no lawm ces koj muab lawv tsab ntawv no rub li no yom, rub li no kom pom li no ces koj los nkag qhov hais tias kuv pom zoo qhov no yom, tshav nyuj hab los yog kuv pom zoo. Ok, thaum no peb xab tau lawm na yom, peb xab tau ib tug Gmail tshiab ces peb yuav muab tus Gmail tshiab ntawd mus xab YouTube yom. Ces vib thi mus xab YouTube ces thaum koj ua tau li no lawm ces tawm mus yom. Peb tawm mus, tawm mus ces koj los nkag rau qhov hais tias YouTube, los nkag rau lub YouTube no yom. Koj nkag mus ces nws yuav zoo li no, ces koj los taus los saum lub qhov saum no yom. Yog tias koj li tsis tau muaj Gmail li ces nws yuav ua ib lub taub hau neeg dub dub nyob saum no yom. Ces koj los taus los saum no, koj los nkag rau qhov hais tias xab lab npas xis no yom. Xab lab npas xis ces nws yuav tawm ntau ntau tus, kuv mas kuv ua ntau ntau tus ces nws muaj ntau ntau tus yom. Tab sis koj li tsis tau muaj ces nws yuav muaj tib tug ib yam li tus Gmail peb yuav qhuav xab nyob puag kawg no yom. Yaj Sab Hmoob 95 los yog tias Hmoob Yaj Sab hauv no yom. Ces peb los taus rau qhov no. Thaum peb taus tau li no lawm ces koj rov qab mus taus qhov saum no dua ib zaug ntxiv yom, peb rov qab taus qhov no ib zaug ntxiv. Koj taus kiag mus ces nws muaj qhov hais tias tshooj khoom khuj no yom. Qhov thib ib kiag saum no na, qhov es muaj lub taub hau neeg dub dub ntawm no yom, muaj qhov no peb nkag kiag rau qhov no na. Ces qhov no ces seb koj puas nyiam koj tshooj YouTube lub npe sau li no yom. Yog tias koj nyiam lawm no ces nkag kiag rau qhov tias xab tshooj no yom, nkag rau qhov no lawm. Yog koj tsis nyiam ces pauv tau na, tab sis kuv ces kuv yuav li no ces nkag rau qhov no lawm yom. Ok, thaum peb xab tau li no lawm ces yog koj tias koj tso video ua ntej los tau na, nws muaj qhov tias koj tso video saum no yom, saib saum qhov saum no yom. Yog tias yus tsis tau tso video yuav mus tab qhaj kom zoo rau no ces koj rov qab tawm los, ces rov qab los nkag rau ntawm lub Google no dua yom, nkag lub Google no dua. Rov qab los nkag rau qhov hais tias YouTube no dua yom. Ces peb los nkag, los pauv tim qhov no yom, pauv tim qhov es lub taub hau neeg tim no los yog koj li tsis tau muaj Gmail ces nws yuav ua lub taub hau neeg ces peb los pauv qhov no dua. Ok, tsis no nws tawm los no na yom, nws tawm rau qhov no na. Hmoob Yaj Sab nws tawm qhov no ces peb mus taus rau qhov no. Ces koj rov qab los taus rau qhov tim no dua ib zaug ntxiv thiab yom. Pauv laib lawm ces koj rov qab los taus qhov no ib zaug ntxiv thiab. Ces nws yuav tawm los qhov saum toj, nws yuav muaj qhov no hais tias Hmoob Yaj Sab rau qhov no yom, peb tshooj YouTube uas peb yuav xab nws muaj tias Hmoob Yaj Sab. Ces thaum no ces peb los nkag rau qhov hais tias, nkag rau kab ntawv no yom, Qhia Studio no yom. Qhia Studio ces thaum peb nkag tau li no lawm ces peb yuav los nkag rau tim qhov hais tias xooj no yom, nkag rau qhov tias xooj. Thaum no ces koj yuav pom tau hais tias ib yam li qhov no, nws hais tias npo mi xib hab, los yog tias qhov hais tias kas xab lais daib qhov no yom, ces peb tsis muaj xib yuav mus xab tau lais daib vim hais tias peb nyob rau teb chaws Nplog yom. Peb cov nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj mas lawv yuav tawm ib yam nkaus li no, nws yuav tawm tias npo mi xib, los yog hais tias kas xab lais daib no peb tsis muaj xib mus xab yom. Tab sis mas peb txhob poob siab, peb los nkag rau qhov saib tim no yom, peb los nkag rau qhov hais tias khab xum no yom. Nkag rau qhov tias khab xum no, peb los pauv. Qhov no ces peb yuav pom tau hais tias Laus no yom, Nplog, yog Nyab Laj los yuav pom tias Viaj Nam los yog Nyab Laj yom. Ces peb muab pauv, muab pauv mus rau teb chaws Thaib los yog tias teb chaws Amelikas uas kom peb mus xaab tau YouTube ua tau nyiaj yom. Nrhiav Thaib rau na, pom yom, nkag hais tias Thaib. Peb nkag tas li no ces peb muab swb, swb los puag hauv no ces yuav pom qhov tias npas thwb. Ok, tau los na yom. Ces peb rov qab los nkag rau qhov hais tias Zoom na yom, los yog tias koj tshooj YouTube no na. Thaum no ces peb pom tau hais tias qhov no yom, nws qhib lawm ne yom. Qhov tias kas xab lais daib no ces lawv tias pawj xaib ngas. Ces peb los nkag rau qhov tias pawj xaib ngas ntawm qhov hoob es kas xab lais daib no yom. Peb los taus mus. Ces nws yuav zoo li no yom, koj yuav pom cov menu tim no nws zoo li no sab tim no na yom. Sab tim no na nws yuav zoo li no yom. Nws yuav zoo li no. Ces peb los mus taus rau qhov es puag saum no yom, peb lub txiv qaum saum no yog koj siv xov tooj ua ces nws muaj qhov tias peb qho nyob rau saum no yom, peb lub txiv qaum es khij khij puag saum no na, qhov saum no na. Peb los taus rau qhov saum no, ces nws yuav tawm no. Ces peb los nkag rau qhov tias website no yom. Nkag rau qhov no kiag no. Peb nkag rau qhov no no, koj saib zoo, cov saum no los mas nws yuav tsis muaj, nws yuav tsis muaj ib lub hoob khij no yom, cov saum no los mus nws yuav tsis muaj no yom. Ces peb los nkag rau qhov lawv khij lub hoob no na, ces peb los muab taus li no rau. Peb tos me tib pliag na. Ok, ces nws yuav tawm los li no yom, ces nws yuav tawm tias xam luaj YouTube Studio npaj mais. Ces peb los nkag rau qhov tias nkag siab lawm no yom. Ok, ces nws yuav laib los li no yom, nws yuav tawm los li no. Ces thaum no ces peb yuav pom cov qhob mus los yog cov menu tim no txawv os yom, nws muaj tus nyiaj dollar no tawm los. Ces thaum no ces tau los ntag, koj tshooj YouTube ces tau lawm, koj loj nam rau xwb. Tab sis mas koj los nkag rau qhov no, qhov no ces nej mam nyeem na yom. Tej no ces qhov no koj xav nyeem li cas koj mam nyeem hais tias YouTube lawv txoj cai mus zoo li cas yom. Ces koj los nkag rau qhov hais tias, nkag rau qhov no yom. Thaum koj tus YouTube nws ua dhau uas muaj 1000 leej los tiv tam thiab nto 4000 xuab moos no lawm ces YouTube lawv yuav ceeb rau koj paub, lawv yuav qhia xa email rau koj paub na yom. Ces koj los taus rau qhov no. Ok, ces nws laib na yom. YouTube lawv tias peb mam li xa email rau koj tom qab uas koj muaj xib los xaab lais daib tau yom. Ces thaum no peb tshooj YouTube nws tiav li no lawm yom. Yog tias koj xav mus looj nam rau no ces nqis nam rau koj tus YouTube no ces los taus qhov no los tau yom. Koj los nkag qhov no los tau ib yam nkaus na. Koj nkag rau qhov no ces nws muaj qhov hais tias, nws tawm qhov hais tias upload video los yog tias qhov chaw tso video yom, tso koj cov daim yom. Ces nws yuav sau hais tias kom koj xaiv koj zaj video. Seb koj zaj video nyob rau qhov twg yom. Ces koj los qhov no ces koj los taus rau koj zaj video no ces xa xwb os yom. No ces yog koj los sau npe tej no tas ces, los sau npe ntawm no na, sau npe no tas ces koj los sau nkag rau qhov tias thab pais no tab sis mas zaj no kuv twb tso rau kuv tus video uas kuv tshooj YouTube qub lawm ces yuav tsis muab tso rau no yom. Ces kev ua YouTube xaab pas ntxi tshiab hauv YouTube ces nws muaj li no thiab yom. Yog tias nej cov phooj ywg leej twg ho tsis nkag siab qhov twg, tshuav qhov twg ho tsis nkag siab no los mam li peb mam ho sib cog qhia ntxiv yom.